Makanan snack paling sensasional tahun ini, kalian wajib dicoba. Makanan ringan telah menjadi bagian tak terpisahkan dari budaya masyarakat Indonesia. Salah satu jajanan hits masa kini yang tak boleh dilewatkan adalah makaroni kakarak dengan beragam varian rasanya yang menggugah selera, dengan kemasan praktis dan cita rasa yang unik. Makaroni kakarak siap memikat hati para pecinta camilan yang ngepros dan nagih. Makaroni kakarak adalah salah satu produk camilan dari Indonesia yang berhasil mencuri perhatian para pecinta makanan ringan. Produk ini berbeda dari camilan lainnya karena menggunakan makaroni spiral berjenis fusili yang dihasilkan dengan proses penggorengan khusus. Hasilnya adalah makaroni yang sangat renyah. Dapatkan makaroni kakarak sekarang juga untuk mencoba sensasi ngepros. Dan pastinya bikin nagih.